Það sem ég held á hér sjalið Bugða. Það sjal sem var í þegar að segja aðventudagatalinu frá Vatnsnes-Jarn. Fyrsti þátturinn sem ég nota orðið garðkast sem mér finnst vera snilld yfir svona podcast sem garð. Einnig nýtt surroundings. Ég svona búin að vera að prófa mig áfram hvar í húsinu hentar mér best að vera. Núna ég bara inn í herberginu mínu og hugsa að ég verði þar bara að þessu. Ég að spáði kannski að setja bara eitthvað á vegginn, eitthvað svona töff, þú veist. Skreita það einhvern veginn og hafa þetta svona minn stað. Við þurfum að ræða hluti í dag. Ég sem hafa þannig að fyrst ætla ég að tala um eitthvað skemmtilegt, svo ætla ég að tala um eitthvað ekki leiðilegt, alls ekki, heldur umhugsunarvert og svo ætla ég aftur að tala um eitthvað skemmtilegt. Fyrst vil ég tala um þetta hér. Þetta sjalið Bugða sem var í aðventudagatalinu stærri gerðinni. Ég var með tvær, eitt í venjulega stærð og annað minna. Þetta sjalið sem var í. Þetta svo ótrúlega gorgeous og þú veist, leið og fólk búið að sjá sjalið í dagatalinu, þá byrjuði bara að rigna inn spurningum hvort að þessi uppskrift ekki gefin út. Og hún komin út. Það sem sagt Edda í Gatbúðeti sem að gefur þetta snilldarsjal út, eða hönnuður af þessu og að finna bara á Ravelry síðunni hennar. Þetta litirnir sem voru sem ég litaði fyrir dagatalið. Það eru 4 litlar hespur og svo 1 50 gramma hespa og 1 100 gramma hespa. Ekki það að, þú veist, allt gatni fór ekki í þetta. Þetta ekki, það stórt sko. Þó þetta sé ágætlega veglegt. En svo líka hægt að prjóna það í, bara með 3 litum, sem kemur líka mjög vel út. Það óbæglega skemmtilegt að hafa, þú veist, það sem eru bleiki litur hér í gatni sem með einhverja ýkta hreyfingu eða, þú veist, já, með mikla hreyfingu. Ég alveg að sjá það fyrir mér. Þetta svo unbelievably sweet sjal eitthvað og ég svo ánægð með það. Það svo geggjaflott. Sem hafa það bara. Og þetta þá sem sagt sjalið sem var í aðventudagatalinu. Það hefur verið sjal á hverju ári. Þetta var 4. ári sem ég geri aðventudagatal með sjali og hefur alltaf verið í samstarfi við hana Eddu. Og sem sagt fyrir utan þessa liti, þú veist, það var 100 gramma hespa í þessum lit, 50 gramma hespa í þessum brúna og svo voru sem sagt 4 bleikar hespur, mínihespur í dagatalinu. Þannig að, og þetta eru litir sem Edda valdi, eða sem sagt hún sagði mér hvað hún vildi fara með, það var sem sagt brúnn, ljósbrúnn og bleikir litir. Svo fekk hún að velja úr, þú veist, ég gerði nokkra tegundir af bleikum litum og svo valdi hún bara 4 sem hún vildi fá. Mitt hlutverk var síðan að búa til liti ekki sem að geta endilega farið með þessum bleiku, heldur svona til að hafa úrval í dagatalinu. Og það sem kom til að mynda, og nú að því ég gerði 2, og það var ekki, það voru ekki þeir að segja alveg sömu litirnir í báðum, eða hvor fyrir sig, þó að sumir hafa verið sameiginlegir, þá ég með nokkra sem ég langar að sýna þér. Eitt súkkulaðibrúnn. Ég nokkuð viss að í flóruna á gatninu sem ég lita hafi vantað þennan súkkulaðibrúnna. Hann bara eitthvað, hann yndislega súkkulaðibrúnn. Og hann var gulur. Þú veist, hver ekki með gult fetis í alvöru? Ok, ekki þennan gula eins og þessi veggur. Þú veist, svona aldraður viður gulur eða órans eiginlega. Nei. Einhvern svona flottan gulan. Úps, hvað línur þessi? Og brúngulan. Það að vísu grátt í þessum líka. Þessi geggjasætur. Svo vor ég með fleiri liti sem voru ljósir til að mynda þessa hér 2.
Þessi bara alveg ljós blár. Hann var númer 10 eins og þú sérð. Í sko litunarskipulaginu mínu. Ég man ekkert hvort hann var á 10. desember eða hvað. En þú veist, ljósir litir, þeir eru að mér sýnist svolítið að vera inn sko. Og þá er gott að nota með náttúrulega dökkum litum. All in all, þá er ég eiginlega frekar ánægð með þetta dagatal. Svo er ég hérna með 2 andstæðu liti. Ég held reyndar mögulega, já, að þessi fjólublái hérna hafi ekki verið í dagatalinu. Ég held ekkert að ég veit hann var ekki í dagatalinu. Ég er 95% viss hann var ekki í dagatalinu, en þessi appelsínuguli var það. Þennan fjólubláa, já, man ég núna að ég var að nota þegar ég var að lita þennan hérna, sem sagt blandaði þennan lit og notaði svo til að dreifa yfir þetta hérna. Mér finnst hann bara alveg geggjaflottur líka. Svona bara fjólublár, ekki fjólubleikur, heldur fjólublár. Þetta sem sagt er þá einn af þeim litum sem var. Og svo nú held ég eiginlega að þetta sé ekki sko endilega tæmandi listi sem ég er með hérna í þessari fínu körfu. Af því sem að ég leitaði í, en það er að hafa það þýðir það bara að, ég veit ekki hvað heitir, eru þessir hérna. Þessi hér blái ljósi, hann var að vísu í minna dagatalinu og ég er nokkuð viss að þessir voru í báðum. Þetta er sem sagt nýr grænn og nýr svona, hvað á ég að segja, steinblár. Er hægt að tala steinbláan lit? Ég er ekki viss, en hann er allavega svona gráblár og er líka alveg gorgeous. Ég er að hugsa núna hvort ég sé kannski með í þessari körfu þar sem ég ákvað yrði pottþétt. Já, ég ákvað að þetta yrðu litir sem ég myndi framleiða og setja í sem sagt sölu sem að þú veist hægt er að panta at any given time. Nú, annað sem var í aðventudagatalinu. Þú veist, ég hef lagt svolítið mikið metnað í að vera ekki með það sama ár eftir ár og ég held mér hafi tekist nokkuð vel að vera með breytt úrval af aukahlutum í dagatalinu. En mér fannst árið í ár sérstaklega skemmtilegt af því að eiginlega lærði ég svolítið að þú veist, mann eru eiginlega allir vegir færir sko, ef maður vill, er með hugmynd og vill búa eitthvað til eða framleiða einhverju vöru að maður getur bara, þú veist, látið vaða í það í flestum tilfellum. Nú, fyrst ætla ég að nefna lykkjusnúrurnar. Nú veit ég ekkert hvort að þetta er speglað, það kemur í ljós seint hérna. Þetta er sem sagt bara lítill kassi með svona renniloki og í honum er 2 svona stopparar og 3 svona lykkjusnúrur. Þær nota maður til þess að tekið bara einn úr. Þú veist, hún er holað innan sko. Setur endan á prjóninum inn í þetta gat og dregur svo þetta bara eftir, eða þú veist, í gegnum lykkjurnar sem voru á prjóninum. Og svo setur maður stopparan á. Plúp. Þetta er bara svona, þú veist, í því svona niður stoppari. Setur hann á, lykkjurnar eru ekki að fara neitt. Og ég myndi segja að þetta veri sennilega fyrir prjónað 3, kannski 2,5 reyndar. Og upp úr sem hægt er að nota þetta fyrir. Það er ekki hægt að nota þetta í súper þétt. Ég held að gatið sé 1 eða 2 millimetrar í þvermál. Eða snúran er eitthvað en það. Og þetta sem sagt kemur í þessu handhaga boxi og heitir lykkjusnúrur og er sem sagt í undir merkinu mínu Good Omen. Það eru
2 snúrur sem eru 80 cm á lengd og svo ein sem 120 cm. Og það heppilegt af því að þá geturðu notað í raun og veru ef þú þarft að geyma lykkjur á heilli peysu, sko, á bolnum. Þá ætti það alveg að ganga upp. Annað sem var í aðventudagatalinu, það var þessi hérna litli sæti poki. Ég ákvað að kalla hann allar gersemarnar, einnig undir merkinu Good Omen. Af hverju 2 merki, af hverju ekki bara Vatnsnes Jarn, þú veist, ég veit það ekkert, það bara, mér langaði það. Þetta er eins og lóin á mér á stærð. Og hérna kemst í þetta alls konar, þú veist, það pottþétt hægt að setja sko hringprjón ofan í þetta sem bara upprúllaður eða þannig. Ég ekki viss að komist endilega sko sokkaprjónar á lengdina, kannski á ská. Það skiptir það ekkert endilega öllum máli, en þú veist, hann er rennlás og voðalega hérna sætur. Og í honum var, þegar þetta var í dagatalinu, voru skæri og sem einnig eru með íkoni mitt og svona á hringur á puttan sem maður getur haft 2 lítra garni í, eða að prjóna, þú veist, tvíbandaprjón. Ég bara finn það ekki í augnablikinu og nefndi ekki að leita þeim meira. Annað sem var, þetta litla kort sem ég bjó til. Og það sem sagt af framhliðin, af litahringnum sem að ég búin að vera að dýfa mér í að skoða. Ég var búin að merkja hérna inn á, þú veist, heiti litir, kaldi litir, hvað varu andstæðu litir og svona. Og svo hérna innan í nánari útskýring. Og hérna aftan á ég með, þú veist, hvernig þetta í raun og veru skiptist eftir, þú veist, ef þú bætir í hvítum. Þú veist, þá þetta meira pastel og ef þú bætir við svörtum, þá þetta meira svona eins og hauslítur eða svoleiðis. Hafði hugsað mér að fara aðeins í litahjólið og litina í næstu þáttum. Nokkuð spennt fyrir þessu og það í raun og veru opnar einhvern veginn fyrir mér allavega nýja vídd, mætti segja, þú veist, þegar ég hugsa hvaða liti ég vil nota. Og þú veist, þetta ekki alltaf spurningum, þú veist, hvaða litur fer mér og eitthvað svona, þó að það sé vissulega þannig að það eru mismunandi litir sem fara mismunandi fólki, ekki spurning. En þetta bara samt líka spurningum að öðlast þekkingu og þá getur maður, þá er maður auðveldara með að ákveða hluti, en maður veit meira. Og svo síðast en ekki síst, þó þetta sé ekki heldur tæmandi lista af því sem var í dagatalinu, þá hér mitt helsta stolt. Já, þú veist. Þetta Vogun vinnur, Vogun tapar. Eða Yarn Chicken Tool. Þetta sem sagt í raun og veru bara vog sem að maður notar hún mjög nákvæm. Notar þegar þú ert í garðkjúkling. Þú veist, ef þú ert kannski úti og oh my god, ég á bara hérna, þú veist, að því ég virðist 1 metri eftir að garni og ég eftir að prjóna halva bolinn, þú veist, þá að vikta til þess að sjá hvort það dugar eða þú veist að vikta að skipta garni til að prjóna jafnir rendur í sokka eða whatever. Fantastic finnst mér sko. Og svo voru í dagatalinu einhver, það voru prjónamerki og lykkjubjargvættir og eitthvað svona, fleira og fleira. Þetta allt saman hægt að kaupa á vefnum mínum núna og ég á örfá sett af garni í þessum litum sem að einnig eru á netinu til sölu. Þau eru bara fá. Og þá ætla ég að vinda mér í að tala um það sem umhugsunarvert, sem Supervass, þú veist. Það rosa umræða Supervass núna á miðlunum, mætti segja, sem bara fabulous. Það gott að fólk að skoða þessa hluti og ræða þessa hluti. Það eina sem að manni finnst kannski vanta upp á að fólk sé að taka upplýstar ákvarðanir.
Ég var búin að gera vídeó þar sem ég útskýri svolítið súpervatnsmeðhöndlun í raun og veru bara ferli sem að ull sett í gegnum til þess að gera hana þolanlega í vél. Það hefur náttúrulega sína kosti og galla sem að ég fer yfir þessu eftir. Almennt séð að bara svona venjulegri ull eins og íslensku ullinni, hún aldrei súpervatnsmeðhöndluð svo ég viti. Og annarri ull sem að bara venjuleg ull, þú veist, þá yfirborð ullarinnar í eins konar, hvað kalla þetta, svona pínlítið eins og hreistur á fiski. Ekki endilega, þú veist, svona, heldur, þú veist, þetta eru flekar sem leggjast svona ofan á hvern annan, þú veist. Þannig að það snýr allt í, hvernig á ég að útskýra þetta? Þú veist, Guð hjálpi mér, gott ég ekki kennari. Þetta svona, þú veist, liggur svona, svo ofan á, skilur hvað ég við. Liggja allir í eina átt og á venjulegri ull sem ekki hefur verið meðhöndluð, þá eru þessir þetta yfirborð þannig að ef að það kemst í snertingu við annað yfirborð, bara eins og þú veist, ef það liggur þráður upp við þráð eða lykkju upp við lykkju, að það festist þetta svona saman. En margir hafa nú lent í því að prjóna eitthvað og það fór óvart í þvottavél og það bara eins og dúkku þegar það kemur þaðan út. Þú veist, það hefur bara þæfst, fest allt saman og flíkin á nýtt. Þess vegna þarf að handþvo allt sem ekki súpervatnsmeðhöndla og ekkert að nýta það eða gera neitt nema bara, þú veist, bara læðast í kringum það, sko, svolítið. Og það sem súpervatnsmeðhöndlunin gerir, það að hún efnameðhöndluð þannig að að yfirborðið í raun og veru sljókast þannig að það verður ekki eins svona hvasst, mætti segja, heldur verður pínlítið bara svona. Og svo hún efnameðhöndluð aftur til þess að þetta haldist svona, skilur mig, þú veist. Og bara með því að segja efnameðhöndluð þá bara, og það eru, þú veist, það eru margar, það er margt í þessu. Til dæmis getum við þá sagt að súpervatnsmeðhöndluð sé náttúruleg. Þú veist, auðvitað ull alltaf náttúruleg. Það ekki hægt að segja að ull verði ónáttúruleg, bara því að, ég meina, ull kemur af lifandi lífverum sem að, þú veist, anda sér lofti og borða mat eins og þú. Þannig að það aldrei hægt að segja að ull sé ekki náttúruleg þegar búið að meðhöndla hana svona. Það samt eiginlega ekki hægt að segja að hún sé 100% náttúrulega. Þetta svolítið, þú veist, þetta grátt svæði. Eins og, ég meina nælon, það 100% gerviefni. Það á engan máta það náttúrulegt efni. Viskós hins vegar, það semi-gerviefni. Út af því að, sem sagt, það einhverju trefjar í trjám sem það unnið úr, en svo eru notuð kemísk efni til þess að í raun og veru klára að gera það að sem sagt, vöru eða efni. Og það þá skilgreint sem semi-gerviefni, hálfgerviefni eða svoleiðis. Ég myndi nú ekki fara svo langt eða þú veist, mér myndi ekki líða eins og það væri rétt ef við fara að kalla ull þó hún sé súpervatnsmeðhöndluð hálf náttúrulega. En þetta alveg valid spurning, þú veist, þessi vara náttúruleg? En við erum kannski, það má kannski segja þessu frekar að spurja þetta náttúruvænt, sem ekki beint það sama eins og þetta náttúrulegt, þetta náttúruvænt. Sjálf meðhöndlunin sem sagt og efnin sem eru notuð í að framleiða súpervatnsmeðhöndlaða ull, það klór sem notaður til þess að sljóka yfirborðið á ullinni. Sem sagt, fyrsta skrefið að meðhöndla ullina með klór. Margir fá bara svita. Klór. Það náttúrulega klór í fjölmörgu. Ég meina, þú veist, klósettpappírinn, hann hefur mjög líklega verið bleiktur með klór. Og pappír sem þú notar í prentariðin og krakkarnir eru að lita á. Ég meina, reikningarnir sem farið í gegnum lúguna, þetta alltaf pappír sem ég get náttúrulega ekki sagt allt, en þú veist, langflest sem prentað á pappír, sem venjulegur ljósritunarpappír, pappír sem hefur verið einnig bleiktur með klór. Kannski að setja einn varnagla hérna, ég ekki að tala fyrir súpervatnsmeðhöndluðu garni, þú veist, ég ekki að segja að allt sem allar upplýsingarnar sem verið að núti séu vitleysa, alls ekki.
það sem ég kom síðan að með klór að, eða sérst í þessu samhengi þegar verið að súpurhúsmeðhöndla ull, að hann stundum notaður sem gas. Þú veist, í upplýsingunum sem ég var að lesa varðandi það var tekið fram að það væri ekki notað sem gas og ég að gera ráð fyrir að, þú veist, miðað við það sé verra ef að klór notað sem gas. Ég bara hafði ekki hugmynd að það væri hægt að hafa klór í gasformi en ekki bara, þú veist, vökuformi. Að öðrum hluta þessarar meðferðar sem að aumingja gatni aumingja ullin þarf að fara í gegnum, að öðrum hluta í þessari meðferð sem að aumingja ullin þarf að fara í gegnum til þess að við getum þvegið hana, sem sagt efnið sem að nota til að húða yfirborðið svo að það, þú veist, verði ekki þæfanlegt aftur. Það sem sagt, sko, í mörgum tilfellum heldur fólk því fram að þetta sé plast og að garnið sé þá plasthúðað, en það bara ekki rétt. Þú veist, það ekki búið að plasthúða garnið. Ég meina, ég veit ekki, kannski var það svoleiðis í fyrndinni einhvern tímann, en það bara alls ekkert málið í dag, sko. Það eru notuð resinefni sem að eru í raun og veru pínlítið uppbyggð eins og vefur og resinefni sem að notað í garninu sem að ég kaupi inn, það afskaplega veikur strúktúr. Þú veist, altså ekki lasin heldur, þú veist, hann ekki mega sterkur, en hann varanlega bundinn við ullina. Þess að losnar ekkert þar frá. Það síðan mikið talað þessa meðferð sem gerð sem heitir hair coset og talin vera svona ónáttúru vænlegri kosturinn af, nú veit ég ekki hvaða margir kostir eru í boði, en þú veist, það eru pottið til náttúru vænlegri kostir heldur en þessi hair coset aðferð, en helsta sem þú veist, mengunin sem á sér stað með þeirri aðferð snýst aðalega að affallsvatninu. Það þarf að nota gríðlegt magn af vatni menga þegar því hleypt aftur út í náttúruna. En í Evrópu, allavega í Evrópu og fleiri stöðum í heiminum, þar búið að setja mjög háan standard hvað verksmiðjur sem standa í þessu, hvað þær þurfa að gera til þess að hreinsa vatnið áður en því hleypt út í umhverfið aftur. Og nú get ég bara að tala fyrir mitt gat að þar sem að ég fæ gat, þá það unnið þannig að vatnið hreinsað það mikið að það hreinna heldur en vatnið í krananum. Við erum að tala bara Bretland, sko. Og út af því að það oft verið að tala já, það þarf að flytja ullina, þú veist, út allan heim til þess að láta mig höndlana og það sé þá líka kolefnisspor sem þarf að hugsa út í. En ullin sem ég kaupi, hún bara flutt inn til Bretlands og svo hún unnin í Bretlandi og svo hún seld þeim sem að lita, eða sem bara ólituð ull. Og svo það spurningin brotnar þetta resinefni niður eða það hafa faktist ekki verið gerðar alveg tæmandi rannsóknir á því hvort það brotnar 100% niður. Í hins vegar rannsókn sem hefur verið gerð á þessu resinefni og öðru, sem sagt polyamide efni, þar sem að þessi tvö efni voru sem sagt í sömu aðstæðunum, þá kom í ljós að resinefni sem voru notað til þess að súpurhúsmeðhöndla garn, það vatnsleysanlegt, þannig að það ekki vatnsleysanlegt í þvottavélinni. Það átt við, þú veist, að það getur leyst upp í vatni þannig að ullin getur brotnað niður og efnið sömuleiðis af því að það varanlega bundið við ullina, þannig að það verður ekki eftir og þegar ullin búin að brotna niður, þarf að segja, og sem þá vísbending það og í þessari rannsókn allavega sagt með nokkru vissu að það niðurbrjótanlegt í náttúrunni og veldur ekki svona mikroplastmengun. En þetta allt spurning að vera upplýstur það sem maður að kaupa. Vera meðvitaður neytandi eða svoleiðis. Og hvernig við svo að vita hvernig garnið sem við með í höndunum var meðhöndlað. Þú veist, það ekkert endilega auðvelt að komast að því, þannig að séð. Vottanir eru eitt af
þessum í raun og veru vegvísum sem hægt að nota og ætti að vera hægt að treysta að sjá hvort að eftir því hvað hver vottur stendur fyrir að sjá gæði vörunar. Ég get sagt þér, og nú verður þú bara að trúa mér, garnið sem ég með, það súpurvatns meðhöndlað í verksmiðju sem með EU Flower sem að sama Sonsmerkið á Norðurlöndunum og Ökotex 100 sem að segir eða stendur fyrir að það séu engin hættuleg kemísk efni notuð í hvergi í ferlinu til þess að framleiða garnið. Svo náttúrulega bara stoppar þetta hér af því að eins og ég segi, þú veist, ég ekki með hvoruga þessa vottun og það ekki af því að ég hef sótt það og verið neitað, nei, ég bara hef ekkert sótt það og ætla sennilega ekki að gera það. En það sannarlega galli að geta ekki í raun og veru miðlaði áfram til neytandans að garnið sem ég að líta sé í raun og veru vottað hvað þessa meðferð varðar. Annað varðandi vottanir síðan, það ekkert á allra færi að fá vottanir. Þó að viðkomandi sé vottunina virði, þá getur þetta verið alveg ótrúlega dýrt og fyrir lítinn business, þú veist, litla bændur og almennt sé lítil fyrirtæki, þá þetta kannski ekkert endilega eitthvað sem í boði eða möguleiki, sem að náttúrulega setur markaðan svolítið í ójafnvægi. Þú veist, það þýðir bara að litlir ekki með jafn stóran möguleika og stórir. Þannig að, þú veist, það ekki þar með sagt að þeir sem eru ekki vottaðir, að þeir séu að gera þetta á slæman máta, ef þú skilur hvað ég að fara. Þannig að mætti bæta við þetta að það eru miklu meiri líkur á því að litlir, nú ég ekki að tala þú veist, lítið fólk sem bændur, heldur bændur sem eru með lítil býli og fáar kindur til dæmis í samanburði við í stærri starfsemir. Það miklu meiri líkur á því að litli bóndinn sé með mikið betra samband við sín dýr, sjáu betur þau, hafi frekar yfirsýn yfir sín búskap, heldur en einhver svona corporation dæmi sem þú veist, í einhvers konar fjöldaframleiðslu og vesinni. Ástæðan fyrir þessu málæði mínu súpurvatns meðhöndlun mér langaði bara til þess að fólk geti tekið upplýsta ákvörðun, þú veist. Þú getur ekki beint bara reikna með því að þú veist, þú slærð eitthvað inn á Google og að greinin sem þar efst sé hinn heilagi sannleikur bara ekkert efni. Þú veist, það nú bara þannig að Google skoðar ekkert sannleiksgildi þess sem skrifað á interneti. Og þú veist, stór partur af því hvað Google velur að sé þess virði að birta efst, það margar kræteríur og það til dæmis aldur vefs og greinar og hversu vel hún skrifuð í kringum fyrirfram ákveðna leitarfrasa. Þú veist, allt þetta voðalega langt frá því að þú veist, endilega komast að sannleikanum eitthvað. En til dæmis bara það að grein eldri en einstaksgömul, skilurðu mig, og vel skrifuð, það gefur henni tækifæri á að komast ofarlega og það geti þess vegna þýtt, þú veist, ef ég einfaldi þetta alveg, þú veist, niður í eiginleikin eitt, að upplýsingarnir sem þú sérð efst séu jafnvel gamlar. Svo náttúrulega verður að stilla hlutum aðeins upp, þú veist, vega og meta kostina, gallana og kostirnir við súpurvatns meðhöndlun náttúrulega aðalega sá að það hægt að setja þetta í þvottavél. Til dæmis með smábörn, og þegar ég segi smábörn eða börn, það best að hafa í huga að það engin eiturefni á garninu. Þú veist, það ekki það sem að gagnrýnin snýst heldur mengun í náttúrunni við framleiðsluna. Þú veist, það ekki á garninu neitt sem hættulegt. Með börn og smábörn og svona, það mjög heppilegt að geta sett þeirra flíkur í þvottavélina því að það yfirleitt oftar sem að þau að klína einhverju á sig. Þú veist, það bara í þeirra eðli og við gerum ekkert í því, nema náttúrulega klæða þau í plastpoka ef þau orðið borða. Og náttúrulega fyrir þá sem að vilja ekki handþvo, sjá ekki fyrir sér að
bara gera það og ég meina það verður að bera virðingu fyrir því að það ekki allir sem nenna handþvo. Aðalkosturinn við og örugglega ástæðan fyrir að þetta gert til þess að það sé hægt að þvoa í vél. Og gallinn, alltaf stærsti gallinn það sem hefur verið mengunarvaldandi í náttúrunni við meðferðina sjálfa. Og þessi spurning hvort að þetta sé í raun og veru eitthvað sem raun og veru efni sem brotnar niður í náttúrunni eða ekki. En eins og ég sagði áðan, það ekki almennilega, það ekki almennilega full rannsakað. Þetta bara hreinlega eitthvað sem við vitum ekki nákvæmlega ennþá. Og stundum verður bara að, ég meina, láta það við sitja. Ef það ekki búið að rannsaka það, ef það ekki búið að koma að þínu sanna í því máli, ég meina, hver ég til að ákveða eitt eða neitt eitthvað sem ekki sannað. Það þetta að segja ýmislegt auðvitað. Og ég meina, það þetta að fá fólk til að trúa sér líka. Sumir vilja meina að súpervatnsmeðhöndlun sé ekki hlý. Fyrir mér það bara einhver fásinna. Ég prjóna fullt úr súpervatnsmeðhöndlaðri ull. Ég með þetta sjal hérna sem úr súpervatnsmeðhöndlaðri ull og mér heitt. Önnur mýta að það sé erfitt að lita ósúpervatnsmeðhöndlaða ull. Það ekki rétt heldur. Ég nú bara með hérna dæmi. Annars vegar ég hérna með merino ull sem ekki súpervatnsmeðhöndluð. Tekur lit bara alveg geggjað vel, bara svakalega mjúk og hreinlega bara yndisleg. Munurinn á, ég myndi segja, þessari ull og það sem ég með sem súpervatnsmeðhöndlað að ég finn alveg að það meiri eiginlega bara fita á þessu. Það ekki þannig að hendurnar á mér séu feitar heldur. Það lanolín í ull sem svona svakalega, vatnsfráhrindandi efni. Sem gerir til dæmis að ég mun lengur að koma þessu í að vera fullt af vatni eins og ég geri áður en ég lita heldur en súpervatnsmeðhöndlaða ull. Ég get látið hana vera bara í 20 mínútur en þetta hef ég yfirleitt í bara alveg sólarhring áður en allt loftið farið úr garninu og bara vatn í því eða svoleiðis. En svakalega með eindæmi mjúkt og yndislegt. Og svo ég hérna með handlita íslenska ull. Einband sem bara íslenska ullin tekur lit alveg bara súpervel. Það ekkert mála speklana og ekki hítgarni heldur. Kemur stundum, mætti ég segja bara aðeins svona útþynntara, það verður ekki eins svona prominent litur í speklunni. En íslenska ullin tekur lit alveg bara súpervel. Þannig að það bara núllmál að lita ómeðhöndlaða ull. Þessi bara vitleysa að vera eitthvað að halda einhver öðru fram. Ok, þetta var ógeðslega hrókafullt. Ég breyti þessu í að þetta mín reynsla. Þetta með ull, súpervatnsmeðhöndluð ull sé plasthúðuð. Það einnig bara vitleysa. Þú myndir aldrei sjá resinefni sem utan á. Og það heldur ekki einlegt plast, uppbyggingur af plasti og resinefni, hún allt önnur. Og plastið ekki vatnsuppleisanlegt eins og þetta resinefni. Og þegar ég segi resinefni þá ég að tala bara það sem ég veit í raun og veru garni sem ég nota. Ég veit í raun og veru ekki hvort að aðrar típur af garni eða önnur fyrirtæki séu með súpervatnsmeðhöndlað garn sem með sama strúktúr og ég. Og svo þetta með vörusnobbið. Ég með ofnæmi fyrir vörusnobbi. Ég bara mega ekki vörusnobb. Mér finnst ekki, það getur enginn sagt við annan, þú ert föðurlandssvikari og óvinur móður jarðar ef hann ekki nota réttu vörurnar, skilurðu mig. Það svo misjafnt hvað tækifæri fólk hefur og svo bara hlutur getur ekki gert mann að einhverju betra heldur en maður Ég bara gæti ekki verið meira sannfærð það. Þess vegna finnst mér að þyrfti eins konar útrýma því að fólk þori kannski ekki að sýna að það sem að prjóna af því að það sem við gerum mikið í garnsamfélaginu, það að sýna það sem við erum að prjóna ef það kannski ekki að nota rétta garni. Það bara vitleysa. Ég vil að allir hætti því. Og síðast en ekki síst, það alveg nokkur hlutir sem að vert að veita athygli þegar maður að ákveða hvort maður vill nota súpervatnsmeðhöndlaða ull eður ei. Í grunninn náttúrulega göfugiðja að búa sér til föt.
hvort það gert úr ómeðhöndlaðri ull eða meðhöndlaðri ull. Þú veist, ef ég hugsa það, náttúrulega hafa verið prjónar lopapeysur á Íslandi frá örófi alda og íslenska ullin aldrei meðhöndluð, súrbrauðsmeðhöndluð. Þannig að þú veist, hér á Íslandi myndi ég halda að við værum bara í frekar góðum málum hvað þetta varðar, þú veist, ef maður tekur bara þetta út fyrir sviga. En svo náttúrulega bara ekkert hægt að taka þetta svona, þú veist, bara eitthvað eitt út fyrir sviga. Maður verður að líta pínlítið, þú veist, heildrænt á sitt líf og manns neysluvenjur og það má vel líta á þessa handavinnu sem ekki bara áhugamál, þú veist, sem hefur engan ávinning. Ég meina, það hjúts ávinningur af því að búa til sín eigin föt. Ég meina, það stemmir stigu við og balanserar aðeins út, þú veist, svona hraðtísku, fjöldaframleiðslu, barnaþrælkunar madness sem í framleiðsluheiminum í dag. Og þó það sé bara, þú veist, 3 peysur á ári eða 1 peysa á ári, það samt þessi eina peysa á ári, skilurðu mig. Þú veist, auðvitað breytist þetta allt bara hér hjá okkur og allir geta bara gert lítið, en ef allir eru að gera lítið þá það náttúrulega mikið, stórt. Annað sem líka vert að athuga ég meina, eru fötin sem ég að kaupa, eru þau fjöldaframleidd? Hef ég efni á því að vera úthúða öðrum fyrir að nota súpervaskagn þegar að prjóna ef ég sjálf að kaupa rosa mikið af fötum sem eru fjöldaframleidd. Fyrir sjálfa mig, ég myndi aldrei úthúða neinum. Það bara ekki eitthvað sem ég trú á. Ég prjóna og ég kaupi fjöldaframleidd föt. Ég bara játað á mig. Ég meina, ég 4 barna móðir. Það var ekki vegur fyrir mig sem námsmann eða sem lágtekjumannesku að kaupa einhver fancy föt á þessa 4 krakka. Ég meina, ég sé ekki eftir því. Það bara stendur upp úr að ég hafi getað klætt börnin mín. Ókei. Aftur í skemmtilegt. Ég með 3 prjónaverkefni sem ég langar að sýna þér. Eitt nú bara sokkur úr sokkasnák. Þetta litur úr einhverju tilraunaeldhúsinu hjá Eddu. Ég var reyndar að skila inn tilraunaeldhúsi 13 til hana núna bara í gær. Þessi hér sem sagt eitthvað tilraunaeldhús sem ég seti til hana. Svo ég bara með gult í stroff og hæl og ég bara sagt komin með 1 stroff og 1 hæl. Og ég meira sig eftir að sauma hann saman. Ég er með annan sokk úr handspunnu gafni. Ég litaði svona, held þetta kallist toppur. Það bara, þú veist, ég aldrei prjónað úr handspunnu gafni. Það hvað ég segja, það eitthvað annað, þú veist. Þetta svona squishy og bara eitthvað indælt. Ég sem sagt litaði svona topp. Þetta merino ull og nælon held ég að sé honum. Og Helga spann þetta fyrir mig. Kemur svona líka skemmtilega út. Ég einmitt búin að ræna prjóninum úr þessum sokk og að nota lykkju haldaran og stoppara til þess að geyma þetta verkefni á. Nú ég að spæja hvort ég þyrfti ekki að útbúa einhvers konar svona, ég ætla að gera það. Merki sem hægt að setja upp á þetta sem að sýnir hvaða prjónastarð maður var með í verkefninu. Það ekki eitthvað? Það ekki hjálplegt fyrir fólk? Anywho. Og talandum að spinna. Ég keypti mér rokk. Bara af ódýrustu gerð, einfaldasta týpa. Og þetta mitt fyrsta handspunnagafl. Þetta alveg vangið skemmtilegt. Ég engan veginn búin að ná tökum á þessu. Ég skal. Það þetta krefst mikillar æfingar, sé ég strax, þú veist. Bara að stjórna fótstiginu, þú veist, það er bara erfitt nánast. En jú, mjög skemmtilegt, ég mæli með. Fólk byrja að spinna. Og svo síðast en ekki síst ég með í fallega regnbogapokanum mínum trefil. Ég byrjaði á honum
sem sagt, og var með háleit markmið að fara í stassið og bara prjóna úr öllu DK stassinu. Þú veist, ef þú veist ekki hvað stass þá það bara safnið þitt. Við, the cool kids, köllum þetta stass. Allir að tala gagnið sem stass. Svo ég bara eitthvað byrjuð á þessu og mér finnst þetta koma skemmtilega út hér, en svo bara einhvern veginn, þú veist, það passar eiginlega ekkert saman. Þú veist, það bara passaði ekki saman gagnið sem ég átti í skúfunni. Það bara gerði það ekki. Þannig að ég var áður en ég vissi búin að byrja aftur á þessu verkefni sem ótrúlega skemmtilegt. Segðu! Þetta sem sagt trefill sem prjónaður í hring, þú veist, þannig að hann verður tvöfaldur. Svo þetta helmingurinn á hann, eða rétt tæplega, þetta upphafið á síðasta munstrinu í helmingnum. Ætli það sé ekki sirka svona, þangað til hann hálfur. Og svo þarf ég að gera aftur allt þetta. Og svo festir maður hann saman í svona, hvað það heitir, svona ekki beint heldur, ég man ekki hvað það heitir, sem sagt, þannig að hann snúinn þegar maður með hann. Goodness, og þú veist, þetta 150 eða 140 eða eitthvað lykkjur og þú veist, þannig að maður enga stund tæti gegnum umferðinni. Ég myndi mæla með þessu sem byrjanda tvíbandaprjóni, alveg tímanlaust, virkilega skemmtilegt og ég sem sagt átti BFL DK í litum sem mér fannst vera geggjaðir, svo ég bara sótti það, vattaði upp og náði síðan að bæta við pínu úr stassinu. Þannig að ég fann bleikt DK og ljósbleikt. Já, og þetta græna og svo þetta bláa sem ég að byrja á hér. Og eitthvað af þessu gatni sem kom úr stassinu með glimmer í, sem gerir þetta allt saman bara 200 sinnum betra. Mjög skemmtilegt. Ég held að verði fabulous að vera með þetta á. Virkilega ánægð. Og bara virkilega ánægð með að hafa byrjað aftur á þessu, því að ég hef aldrei klárað hitt, þú veist. Ég bara nenni ekki að prjóna eitthvað sem mér finnst leiðilegt. Og ef ég er búin að, þú veist, missa dampinn einhvern veginn, þá bara, nei. Það bara, ef það hefur ekki til mín, þá bara það ekki að fara að ske. Það bara verður að horfast í augu þá staðreynd. Þá langar mér bara til að þakka kærlega fyrir áheyrnina og við sjáumst næst.